Fika ʻuluaki ko eni ko ē ʻa e matapā koula ē, 82 ē. ʻO ia. ʻA ia. Ko Lisiate foki ko mo Hekisou. Ko ia. Ko e tau pē ia mo Fili. Ko Lisiate ia naʻe lahi nofo pē mo Havelu. Ia. Tauʻatāina foki. Pea, ko ia. Siʻi fakaʻohovale, naʻe kiʻi haʻu pē ʻo livi mai ma kiʻi nofo. Pea siʻi fakaʻohovale siʻi Fakatuʻupakē ne folau ka ko e anga e moʻui. Moʻoni lahi, ia. Siʻi ʻofa lahi atu kiate kimoua. Ia, ʻofa lahi atu kia moutolu, ia. Mālō, mālō e fakalaumālie, Faifekau Pule, Vahefonua Kuinisilani, Siasi ʻo Tonga, Faifekau Mōsese Ueleni, pehē ki he ʻofaʻanga. Mālō mo e tau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e manatu mai ki he loto fale ʻo Vakasiuola, ka pehē ki he toʻu ako matapā koula, senituli 182. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō e tau lava. Lave he ʻaho ni. ʻA e ʻofa lahi kuo fai he ʻOtua. Pea mālō e tau mo hono fakakoloa e loto fale. Pea ko e taha meʻa lelei lahi haka ko e tānaki fakatokoua ke hū pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko hotau ngataʻanga ia. Mālō muʻa e kei maʻu ivi. Fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia, mo tau lau kolo ai. Mālō muʻa e tau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e tau lava. Fakalaumālie Faifekau, Faifekau Ueleni. Pehē ki he tuofefine ko eni, Toiata. ʻOloa e fepulingaki, siʻi ʻofa lahi atu kiate kimoua, mālō e ʻofa fatongia mai mei fonua na. Mālō, mālō. Eni kātaki muʻa, kole ange muʻa kia Nia pe te ne lava muʻa fetongi mai pē kia Semi. Ko e ʻuhinga ko ʻene polokalama ʻe tā mai ngaahi fasi, ʻa e host ē. Ko e ʻuhinga ke ne play mai pē mei heʻene laptop ē, ʻene ʻū himi ko ē te ne ngāueʻaki ē. Kapau ʻoku ʻofa atu Nia, kātaki. ʻOsi pē ia pea te fakafoki mai pē kia Nia. ʻI he lava pē ko eni ē. ʻOloa pē ʻū himi ē. Nia. Nia. Ka ko mau ʻapini au ke te lea kita mai ka toki ongo atu. Nia. Mōsese, fēfē hoʻomou feituʻu na? Tonga. ʻOku lelei pē feituʻu ni, ʻa ko e lau ko e mālō pē ʻofa ʻEiki. ʻE ʻi ai pē konifelenisi ē? Ko ia. Lau ʻaho pē ē? Mau folau he Tokonaki ki Senē. Ko ia. Pē Tonga. Ko ia. Tangi ho mami ha. Lotu. Mai tau lava. ʻIo, mai tau maʻu ke ʻaho ni. Fēfē ʻa e momoko mo feituʻu na? Kamata ke nau ʻunu mai. Ka meʻa naʻe ʻikai Vasivola. ʻIo, kole pē kia Nia ke ne kiʻi hanga pē ʻo kiʻi transfer pē host kia Semi ke ne hanga play mai ʻene himi. Pea mei heʻene laptop. Pea ʻosi pē pea toki fakafoki atu. Okay. ʻIo, ko ena Semi, ē? Sai, ʻoku ou tui mahalo kuo tau maau mālie tautolu ke tau kamata. Pea teʻeki ke tau kamata ʻoku ʻoatu pē fakamanatu pē ngaahi hingoa angamaheni ʻoku faʻa tuku mai ki heʻetau lotu hūfia, ke tau kau fakataha pea mo ia, ʻi heʻetau ouau lotu he efiafi ni, hingoa ʻo Pātimi Tonga ʻUnivai, Toni Fīnau, Luisa Tamale, pea pehē kia Tipeti Fīnau. ʻOku ou tui pē mahalo kuo taimi pē ʻe kamata. Kole atu muʻa kātaki ʻo mute kotoa mai hoʻomou ngaahi device. Tuku kehe pē ʻa e pīsope, pea mei Taulanga Mataʻitofe, ko ia ʻoku ne hanga ʻo tataki kitautolu ʻi heʻetau ouau lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Lāhopo ʻo e lotu ʻi loto Tōkio. Pea pehē kia Kātoa ki Matapā Koula, senituli ʻo e taʻu 1982. Pea mo haʻa matāpule. ʻOku ou fakatapu atu ki he faifekau pule ʻo e Siasi ʻo Tonga, vāhenga Kuinisilani, pea pehē ki haʻa taki lotu, pea mo haʻa fakalunga Tonga. ʻOku ou fakatapu atu ki he fofonga e fanga tokoua, pea mei he Funga Mana Moʻui, Sōfelelangi, pea pehē kia Kimami. ʻIsa, tuku ke u ʻoatu fakatapu kia Lusila, pea pehē kia Toiata, fofonga e ngaahi Vāsi Koula, pea pehē ki he hoa ʻo e faifekau, pea mei ʻo Lauleti, tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he faifekau ʻi ʻAositelēlia, tau kau fakataha he efiafi ni. Pea pehē kia Maʻuhelotu, ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Tuku muʻa ke ʻoatu e fakatapu kia Penitonga, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai hono toutou uki kitautolu pea mo hono fakamāʻopoʻopo ʻi he ngaahi efiafi kotoa pē, koeʻuhi ko e lotu ʻo makatuʻunga ʻi he faingataʻaʻia fakasino siʻi tofanga ai ʻa hotau tokoua ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he tofa hala mālie kuo fai he Māfimafi ʻi he ʻaho ko eni. Tau fakamoʻoni naʻa tau ngāue fakataha pē pea mo e hopo ʻa e laʻā. Pea kuo fakalulunga e laʻā ke tō ki hono tōʻanga. Pea kei lahi pē pea mo e ngaahi fatongia ke fakafua. Kae fakafetaʻi e moʻui ni ʻi he lava ʻo fakalaolao pea tuku taimi ka tau afea mai ʻa hotau paenga ʻi he efiafi ko eni, ke lau ai hotau monū pea mo e koloa, ko ia pē ko e tāpuaki, ko ʻetau lotu. Pea ʻoku ou tui ʻoku feongoʻaki ʻa e ongo ʻa e Laumālie ʻi he ngaahi loto fale ʻa hotau fāmili ni. Pea neongo ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻasi mai pē pea mei he ngaahi ngāueʻanga, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau lolotonga fakafononga atu ʻi he ngaahi meʻalele, ka ʻoku fakafetaʻi e faʻahinga loto pehē. Hangē ko e tala ʻa e folofola, e faʻahinga loto pehē naʻe ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA e ʻofa moʻoni, pea mo e tuku mai ʻa e loto pea mo e fakakaukau ʻi heʻetau tuʻu fakataha ʻo makatuʻunga heʻetau tui, heʻetau lotu ki hotau ʻEiki Huhuʻi, ʻo hangē ko ia ʻoku fefotufotuaki ʻi he efiafi ni. Ko ia ʻoku ou talitali lelei atu ʻa kimoutolu kotoa pē, ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope ʻo tau loto fale taha ʻi he efiafi ko eni. Ka fofonga ʻete kiʻi fāmili ko eni, hounga ʻaupito, ʻaupito ia kiate kimautolu ʻa hoʻomou faʻa toutou afea mai. Fakalotolahiʻaki, ka ʻoku ou tui ʻoku ongoʻi ai pē ʻoku mau maʻu ivi, ka ʻikai ko ia pē, ka ʻoku fakakoloa ia kiate kitautolu, ko ia ko e ʻalunga e hala fononga. Ko ia ʻoku kole atu pē ke tau fiefia foki heʻetau kau fakataha ni pea mo e pīsope, ʻe Samisoni Naupoto, taha pē eni hotau tokoua, pea mei he Funga Mana Moʻui. Ko e fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito pīsope, ʻi he tali lelei e siʻi fakaafe atu ke ke afea mai ʻa loto fale ko eni. ʻOku fiefia maʻu pē ʻi he ngaahi ngāue lelei ʻoku mou fua ʻi he ngaahi fatongia kehekehe, kae tautautefito ki he fatongia ʻo e lotu. ʻI he efiafi ko eni, pīsope, ʻoku mau fakaafeʻi koe pea mo e loto ʻoku hounga ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke vakavakai pē he loto fale ni, ʻoku ʻikai ko ha loto fale foʻou eni. Ngaahi fofonga pē ʻoku ke maheni ai. Pea pehē ki he ngaahi leʻo naʻa ke fanongo pē ai. Ka neongo ʻoku vaheʻa kitautolu, ngaahi taʻu lahi, ka ʻoku ou tui ʻe hoko e platform ko eni, toe ʻomi ai kitautolu pea mei he mamaʻo, pea fai ai e ui ki he ngaahi toʻu ako mo kinautolu kotoa pē hotau fanga tokoua mei he funga mana moʻui, ke tau ʻunuʻunu mai, ke tau pikipikikatea, kae vaevae ʻetau melenga ʻi he kelesi, ʻo hangē ko e fotufotuaki ʻi he efiafi ko eni. Kole pē muʻa ke tau kamata ʻa ʻetau maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni. Tuku muʻa ke tau hanga ʻo fakaʻataʻatā hotau loto. Tau fakaafeʻi muʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hifoaki mai ʻo fāʻofale ʻiate kitautolu. Pea tuku ke tau fononga pea mo ia ʻo aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e ngāue ʻo e efiafi ko eni. Pīsope, kuo mau lava atu. Mālō. Kole pē ke u kiʻi share atu e kiʻi himi ko eni. Pea ka hili ko ia, fai atu pē haʻatau kiʻi lotu kamata. Pea tau toki hokohoko atu pē mei ai. ʻOtua homau Tamai Taʻengata, mau hanga atu ʻi he houa ko eni mo e loto fakafetaʻi. Tuʻunga e fakafetaʻi, ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai mo homau ngaahi fāmili. Mahino kiate kimautolu ʻikai honge faingataʻa e vahaʻa hala, ka ko ʻemau hao mai, makatuʻunga pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau kolea ho Laumālie ke hifo mai ʻo tokonia ʻa e polokalama kuo fokotuʻutuʻu he ʻaho ko eni. Meʻa ke mau ʻinasi ai he ngaahi akonaki, ngaahi fakahinohino kuo ke finangalo ke mau ako mei ai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki ʻe Vakasiuola ʻi he palepale ko eni, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama, kuo kouna au ke u fai fatongia atu ai he ʻaho ko eni. Pea mālō pē ʻofa ʻa e ʻEiki ʻo ne tauhi mai ʻetau ngaahi moʻui, mo ʻetau ngaahi fāmili, tau aʻu mai ai ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Kole ke u fakatapu atu kia Lāhopo, pehē kia kātoa ki Matapā Koula, mo e fanga tokoua kotoa pē ʻi he Funga Mana Moʻui. ʻOatu ʻa e fakatapu makehe ki he ongo faifekau pule, kae ʻumaʻā homo ongo hoa. Maʻu ha ʻofa makehe kiate kimoua, koeʻuhi ko hoʻomou kau mai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOfa lahi atu ki he faifekau Penitonga. Mālō muʻa siʻi kātaki, mālō siʻi tui lahi. Pea hangē ko e lau ʻa e Fakamoʻui, ʻoku fakamoʻui pē koe ʻe hoʻo tui. ʻOfa lahi atu ʻAlisi, kae pehē ki he fānau mo e fāmili. Koeʻuhi ko e tauhi lotu, pea mo e poupou ʻoku mou fai, tuʻunga ʻi he faingataʻa ʻoku tō ki he taʻokete ko eni, ʻo lava ai ke ne ikuna e moʻui, pea toe ʻi ai e ʻamanaki lelei, tau fiefia kotoa ai. ʻOfa atu kia Soeli mo Lavinia, pehē kia Lata mo Lotu, mo e toenga e fānau, ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku mou ʻi ai. Pehē foki kia Vakasiuola, ki hono fakaʻutoʻuta ʻa e ngaahi tēpile mahu ʻo e ongoongolelei, ke ʻinasi ai e fāmili, pea lava ke tau lava ai mo kitautolu. Talu e mahino e fakatamaki kia koe Peni, mo ʻeku tohi mai pē kia Kini. Kole ke ne update pē au he taimi kotoa pē, ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Pea ne u mateuteu pē, mo e niʻihi hotau fanga tokoua, tangata ko Tēvita ʻAkau, pea pehē foki kia Taniela Pepa. Ke ʻi ai ha taimi ke mau tuʻu fakaongoongo, ka ʻi ai ha pule ʻa e Tamai Hēvani ʻoku fai kiate koe, kuo pau ke mau aʻu atu, ke hoa mo e fānau, koeʻuhi ko e ngaahi ʻofa, ko e ngaahi melie ʻo e moʻui naʻa tau feohi ai mei he ʻapi ko Mamana Moʻui. ʻEke mai ʻeku fānau kiate au, ko hai ʻa Penitonga? ʻOku ʻasi maʻu pē hoʻo lotu ʻa e tokotaha ko eni. Ko e talaange, ko e tokotaha ko eni ko e kaumeʻa mamae. Pea naʻe ʻofa moʻoni ʻiate au. Pea ʻoku faingataʻaʻia. Pea ʻi heʻene faingataʻaʻia, ko e tokotaha ia ko e tauhi ki he fāmili. Faingataʻaʻia ai pē mo hono fāmili. ʻI heʻene faingataʻaʻia, ko e tauhi sipi ia ki he potu siasi. ʻOku faingataʻaʻia ai pē pea mo e potu siasi. Pea koeʻuhi ko ʻene faingataʻaʻia, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate ia. Pea ʻoku ou kole maʻu pē ha tāpuaki mei he Tamai Hēvani, ke ne hanga ʻo ʻomai ha ivi mo ha mālohi kiate ia, ke ne lava ikunaʻi ʻaki ʻa e faingataʻa ʻoku ʻi hono sino. Pea ko e talanoa melie ia ʻo e ʻaho, ko Ko e fetautaulaki ʻetau ngaahi lotu, ʻetau ngaahi hūfaki. ʻO ne ʻomai e mana maʻa e tokotaha ko eni, ka ko e taʻokete. ʻOku ou manako maʻu pē ke u lau ʻa e tohi ʻa Selemaia. He ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ai ʻoku mahuʻinga kiate au. Ne fakatalanoa ʻa Selemaia ke naʻe folofola ange ʻEiki ʻo fakahoko ange kiate ia. Kimuʻa pea faʻu ia ʻi he manava ʻene faʻē. Naʻa ne ʻilo ʻe ia ʻa Selemaia. Pea naʻa ne tuʻutuʻuni ia, pea ne fakanofo ia, ke ne hoko ko e palōfita, ʻene malanga ʻaki e ongoongolelei. Pea neongo naʻe kei siʻi, kei tamasiʻi siʻi ʻa Selemaia, ka naʻa ne maʻu ʻa e loto lahi ʻi heʻene ʻilo, naʻe ʻosi ʻi ai e palani ia ʻa e fakamoʻui ki ai. Ka ʻoku ou tui ko tautolu kotoa ko eni, ko ʻetau moʻui, kuo ʻosi tohiʻi ʻa e palani ia ʻa e ʻOtua kiate tautolu. ʻE ʻosi palaniʻi pē ia kimuʻa pea tau toki hoko mai ki he māmani. Ka ko hono mahuʻinga ke tau ʻilo mo e foʻi moʻoni ko eni. ʻI he tohi ʻa e ngaahi Saame, ʻoku ʻi ai e lave ai ki he palani. Pehē he taha faʻu Saame, ko e tangata kotoa pē ʻoku ʻi ai e palani ʻi hono loto. Ka ko e palani ʻa e ʻOtua, ko e palani ʻa e Tamai Hēvani, ko ia ia ʻe tuʻuloa, he ko e palani ia ʻo fakatau ki he fiefia mo e moʻui. Neongo ʻoku ʻi ai e palani ʻa e Tamai Hēvani, ka ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi naʻa ne toe foaki mai kia tautolu ʻa e foʻi meʻaʻofa fungani, ko e tauʻatāina ke tau fili. ʻA ia ʻi hono ui fakapilitānia ko e free agency. ʻA ia ko hono ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki ʻa e foʻi meʻa ko ia, ka ʻoku tau tauʻatāina leva kitautolu ia ke tau fili ko fē hala fononga te tau fou ai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa te ke fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai pē ʻi ai ha taimi ʻe hanga ai he ʻOtua ʻo fakamālohiʻi e tangata ʻi ha faʻahinga halanga moʻui. ʻOku ʻi he tangata pē ke ne fili ʻo fakatatau ki heʻene manako mo e meʻa ʻoku loto ki ai hono loto. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo, ko e palani ʻa e Tamai Hēvani, ʻoku ʻi ai pea naʻe ʻi ai pē. Ko e palani ko ē ʻo e fononga ʻoku tau fou ai, ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi heʻetau fili tauʻatāina. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau feinga, ke tau tulitulikaki, ke tau ʻalu ʻetau palani ʻetau moʻui, ke fenāpasi mo e palani ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui. Ko e taimi ko ē naʻe faʻu ai ʻe he ʻOtua ʻa e māmani ʻi he fakatupu, naʻa ne faʻu ai e ʻuluaki tangata mo e ʻuluaki fefine, pea ʻange tauʻatāina ko ē ke na kau mo naua ʻi he tauʻatāina ke fili. Pea ʻoku tafe mai ai e tauʻatāina ko ia, tau ʻinasi ai ki heʻetau tauʻatāina ke tau fili. ʻI ai e foʻi meʻa mahuʻinga ʻoku ou loto ke fakaʻilo kia moutolu fekauʻaki mo e fakatupu. Ko e ʻuhinga ko e hingoa ʻĀtama ʻi he faka-Hepelū ko e tangata. Pea ʻoku toe ʻuhinga pē ia ko e kulokula. Ko e lanu ko ē ko e red. ʻA ia ko hono fakaʻuhinga faka-Hepelū, ko e tangata naʻe faʻu ia ʻe he ʻOtua mei he efu ʻo e kelekele kulokula. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi meʻa ia ke tau mahinoʻi. Ko e kulokula, ko e lanu ia e kamataʻanga, pea ko e lanu pē e ngataʻanga. He naʻe faʻu kitautolu mei he kelekele, pea te tau toe foki pē ki he kelekele. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi e foʻi meʻa ko ē fekauʻaki mo kitautolu ko eni mei he Funga Mana Moʻui. ʻOku ʻikai ngata pē ko e lanu e taʻataʻa, ka ko e lanu ia e tupuʻanga ʻo e tangata. Ko e lanu ʻo e kelekele, ʻe fakatupu mei ai e ʻuluaki tangata, pea ʻe foki pē ki ai ʻa e ʻuluaki tangata, mo kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea tau hoko mai ki he māmani, pea ʻoku hanga leva he ʻātakai, feituʻu te tupu ai, fāmili ʻoku te hopo mai mei ai, ako ʻoku te ako ai, siasi ʻoku te kau ki ai. ʻOku ne hanga ia ʻo seipi ʻete moʻui. Ne fakafuo ʻete moʻui, ka ʻoku makatuʻunga ʻete fili ʻa kita e hala fononga ke te fili ke te fou. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau mahinoʻi, ko e tuku ʻa e tangata, ʻoku tuku mei he lēvolo ki he lēvolo ki he lēvolo. Ko e taimi naʻa tau kei siʻi ai, ʻoku ʻi ai e hala ʻo e talavou, ka ʻoku ʻi ai mo e taimi te tau hoko ai ʻo kiʻi matuʻotuʻa ange. Ko e meʻa mālie lahi ia. ʻI he talanoa ʻa Filipe, pehē ʻe Filipe, ko kinautolu ʻoku matuʻotuʻa fakalaumālie, ʻoku totonu ke nau siʻaki ʻa e ngaahi pulupulu mo e ngaahi teunga ʻo e talavou, kae lava ke nau matuʻotuʻa fakalaumālie. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. ʻOku ʻi ai pē hotau ngaahi hisitōlia kimuʻa ʻi heʻetau tupu hake moʻui. Ka ko e fakaʻau atu ke tau toe matuʻotuʻa ange pea kuo liʻaki e ngaahi moʻui ko ia. Kae lava ke tau foufou mai, ke tau kiʻi fakamatuʻotuʻa fakalaumālie. Ko e taimi naʻe hoko mai ʻa Kalaisi, naʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo fai e foʻi fakaafe ko eni ki heʻene kau ākonga. Haʻu ʻo muimui ʻiate au. Kapau te tau fanongo lelei ki ai, pea tau muimui, te tau malava ke tau muimui ʻo ʻilo ʻa e hala. He ko e hala ko Kalaisi. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Tau fakamatuʻotuʻa, pea tau fanongo, pea tau ʻiloʻi e hala ʻaki ʻetau molomolo muivaʻe ki he ngaahi fakahinohino ʻa Kalaisi. Ko e talanoa mahuʻinga ia ʻi he talanoa he tohi ʻa Paula, ʻe pehē ʻe Paula, ko kinautolu ko ē ʻoku nau muimui ʻo maʻu ʻa Kalaisi, ʻoku nau hoko nautolu ko e tangata foʻou. Kuo siʻaki honau ʻamui ʻanautolu. ʻIkai ke nau kei hoko nautolu ia ko Paula, pe ko Sione, pe ko Pita. Ka kuo Kalaisi ʻatā ʻenau moʻui ʻanautolu. ʻA ia ʻoku tau hoko ko e tokotaha foʻou ʻi he taimi ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia e fakatalanoa, neongo e hala fononga ne tau fou mai ai ʻi heʻetau moʻui, ka ʻoku ʻi ai e makatuʻunga ke tau lava muimui ai kia Kalaisi mo ʻene palani, pea lava ke tau hoko ai ʻo hoko Kalaisi ia ʻetau moʻui. Te u kiʻi fai atu pē ha kiʻi talanoa fakatuʻa ki he ʻulungaanga tangata ko eni ko Peni. Mou ʻiloʻi pē ko Peni, siʻi mālōlō ʻene ongo mātuʻa kei siʻi ʻa Peni. Pea ʻEfi ʻe Lavinia mo Soeli, ngaahi fānau ko eni. Naʻe hoko ʻa Peni ia ko e tangata naʻe falala ki ai ʻa Soeli ʻi he ʻapi. Ka taimi mamaʻo ʻa Soeli, ʻoku fiemālie pē he ʻoku malu pē ʻa ʻapi ia, ko e ʻuhinga ko ia ʻa Peni. Ko e tangata angalelei lahi ʻa Peni. Talangofua, loto māʻulalo, pea naʻe tangata faitotonu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha anga ʻo Peni. Ko e ʻulungaanga ʻo Peni ia, naʻe ʻulungaanga faka-Kalaisi pē ʻene moʻui ʻana talu ʻene tupu hake. Naʻe ʻofa heʻene kiʻi fānau, hono fanga kiʻi tokoua mo hono fanga kiʻi tuofāfine, pea naʻa ne fai e meʻa kotoa pē. ʻOku moutolu ʻoku mou ʻilo lelei ki he kiʻi ʻapi ʻo Soeli pea mo Lavinia, homau kiʻi feituʻu. Naʻe ʻāʻi malu pē. Ko e ʻapi ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maheu ai. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻokanaisi. Maʻa, maau. Naʻe makatuʻunga pē ia ʻi he ʻulungaanga ʻo e kiʻi tamasiʻi ko Peni, ʻo fakatatau ki hono ohi hake ʻe Lavinia pea mo Soeli. Naʻe tupu hake ʻi he fāmili lelei. Fāmili naʻe akoʻi fakafolofola, akoʻi fakaʻulungaanga. Pea naʻe pehē pē ʻulungaanga ia ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni ko Peni. Pea naʻa ne maʻu foki mo e meʻa ko e loto māʻulalo. Ko e ʻalu pē ki he ako, foki ki ʻapi, fai e foʻi meʻakai, ako ʻa e homework. Ko e meʻa pē ʻoku hoko kia Peni. Taimi naʻa ku hū mai ai au kia Peni, ko au ia naʻa ku taki ʻa Peni. Taki ʻa Peni ke ʻalu fakatamaiki. Te u taki ʻa Peni ke ma ō ʻeva ki loto kolo, ke ma ʻalu ki ʻapi Māmoa, ke ma fai atu ki Vaololoa. Ka kamata leva ke ma fao atu e vaʻe ʻo Peni. Koeʻuhi ko e ngāue ia ʻaʻaku. Ko au ia naʻa ku taki ʻa Peni. Ka ko e meʻa eni naʻe mālie. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai mo Peni, ʻoku ʻikai te u manavasiʻi au. He ʻoku ou ʻiloʻi, ko e tokotaha ko eni, te ne maluʻi au ʻi ha hoko ha faingataʻa. ʻE aʻu ai, ʻoku fai ai e ngaahi tōʻonga ʻoku ʻikai feʻunga, ʻoku ʻalu ʻo fakatupu kē ʻi ha feituʻu, pe te u fai ha faʻahinga maumau ʻi ha haʻofanga, pea tuʻu mo Peni, ʻo fai hono maluʻi, ʻo hoko ai e palopalema ia kia Peni. Pea ko e natula e tokotaha ko ē. Naʻa ne tuʻu ke ne hanga hono maluʻi ʻa hono fanga kiʻi tehina. Tautautefito ki he fanga kiʻi tehina naʻa mau ako ʻi he funga Mana Moʻui. Naʻe ʻi ai e kiʻi ʻaho ʻe taha ʻoku ou tui pē ʻoku manatu lelei pē kia Peni. Pea ʻoku ʻiloʻi pē he faifekau pule, faifekau Uēleni, kiʻi kāingalotu ko eni, Siasi ʻo Tonga, tau kiʻi kolo. Naʻe siʻi hanga he kiʻi konga kau tama lalahi ʻa e kiʻi Potungāue Talavou ʻo fakamamahiʻi e fanga kiʻi kau leka ʻātele iiki ko eni he poloka. Pea kuo mau ō mai he tukufakamaluʻisino ʻe taha. Kuo ō mai kau tama, mahalo pē kuo mau form four nai he taimi ko ia. Pea kuo lele kātoa e tamaiki, kau toe au mo Peni. ʻA ia ʻi he ʻamanaki foki, ko e siasi pē eni ʻo Peni. Pea kuo ʻoho kau tama mai, ʻo kamata lele mo au, talamai ʻe Peni tuʻu maʻu. Ka ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa, naʻa ku loto lahi ai pē, ko e ʻuhinga ko e tokotaha ko eni. Neongo ʻema kei siʻi, ka naʻe ʻikai ilifia e tokotaha ko eni ki ha taha. Ka ko ʻene moʻui ia. Ko ʻene moʻui ia naʻa ku hangē ia ko e ha mohemohe ʻa Kulifafau. Ko e tangata naʻe loto lahi. Ka naʻe hā hono loto ʻaʻana ʻi heʻene tauhi lao, ʻi heʻene tauhi ʻa e talangofua ki heʻene mātuʻa, mo ʻene fai e ngaahi meʻa totonu kotoa pē naʻe tonu ke fai. ʻOku hahamolofia ia ke hā mai mei ha taha. Kae kehe, ko e talanoa fakatuʻa pē ia ki he anga e nofo, ka ʻoku laveʻi pē ʻe ʻAlisi ia ʻa e kiʻi kāingalotu, ʻa e anga e nofo ko e kiʻi kāingalotu, ʻoku ʻikai pehē ko mautolu ko eni kiʻi feituʻu, ʻoku hoko pē ia ko homau kiʻi siasi pē, mau kau kotoa pē ʻi ai ʻi he ngaahi feohiʻanga ko ia. Ko e natula ia hohoa ʻa ʻAlisi, pea ko e tangata angalelei, pea ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate ia ʻi he ʻaho ni. Hala fononga ʻoku tau fou mai ai, ko e hala ʻoku fonu faingataʻa. Pea naʻe ʻikai palōmesi e Fakamoʻui ia ke pehē te tau hoko ko e faifekau, pe te tau hoko ko ha kakai muiaki ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau, pea te tau hao ai mei he ngaahi ʻahiʻahi ʻo e vaʻa hala. ʻIkai. Ko kitautolu kotoa pē ko eni, ʻoku pau pē ke tau tuʻu laveangofua ʻi he ʻahiʻahi kotoa pē, ʻoku pau pē ke hoko mai kiate kitautolu. ʻI heʻene pehē ʻoku mahuʻinga ke tau mateuteu. Kapau te tau mateuteu, he ʻikai ʻaupito ʻi ai ha taimi te tau manavasiʻi ai, pe te tau ilifia. ʻI he talanoa ʻa Sione tohi Fakavaʻa, ʻa Sione, Fakahā, tohi ko eni ʻa Fakahā, Sione Fakahā. Talanoa ʻa Sione Fakahā, ko hono fakamamata ia ʻe he ʻOtua ki ha tau lahi naʻe fai ʻi loto langi. Pea ko e tau ko ia, ko e tau ʻa e kau ʻāngelo naʻe taki ai, ʻa e kau ʻāngelo angatonu naʻe taki ai ʻāngelo taki ko Maikele. Pea ko e faʻahi ʻe taha ko e kau ʻāngelo talangataʻa naʻe taki ai Ngata pe ko Sētane. Fai e tau ni, pea foʻi ʻa e kau ʻāngelo ongongataʻa. ʻA ia ko e tafaʻaki eni ʻa Sētane. Pea hanga leva he ʻOtua ʻo kapusi kinautolu ki māmani, te nau hifo, pea te nau hoko pē ko e ngaahi laumālie ʻuli. Pea ko e kau ʻāngelo ko eni naʻe ikuna, naʻe taki ʻa Maikeli. Naʻe ʻoange nautolu, kia nautolu e pale, ke nau hifo ki he māmani ʻo maʻu sino. Pea ko ia ko kitautolu ko eni maʻu sino ko eni. Ko kitautolu naʻa tau hoko ko e kau ʻāngelo, naʻa tau angatonu, pea naʻa tau tau maʻa e ʻOtua ʻi hono huafa. ʻOku ʻasi pē tohi ʻa Fakahā, naʻe fai e fehuʻi ki he kau ʻāngelo ni. Naʻa mou ikuna koā ʻi he hā? Pea ko e tali ko ē naʻe ʻomai, foʻi meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea ko hono ua, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi fakamoʻoni. Pea ko hono tolu, naʻe ʻikai te mau ilifia ki he mate. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻe tolu, naʻe ikuna ʻaki ʻe he kau ʻāngelo angatonu pea nau hifo ai ki he māmani. ʻOku lave ʻa Molitoni ʻi he himi 540, ki he kau ikuna, ʻoku nau ikuna he moʻui, pea nau kolosi ki ʻitāniti ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e moʻui. ʻI he himi 540 ʻoku ʻi ai e veesi ai ʻoku pehē: Naʻa mou ikuna he hā? Pea nau tali mai, Taʻataʻa ne tafe, ivi ʻo e Lami. ʻA ia ko e hiva ko eni ʻoku talanoa ia ki he kakai kuo nau paasi atu ki he kauvai ʻe taha. ʻE u fakasio atu. Pea ko e veesi 4, ʻoku lave ai ki he foʻi meʻa ko eni. ʻA ia he taimi naʻa nau sio ai ki heni, pea u fakafelāveʻi ki he aʻusia ʻa Molitoni, pea toki mahino kiate au, tā ʻoku fekauʻaki ʻa e foʻi tolu naʻa tau ikuna ai ʻi heʻetau hifo mai. Ko e foʻi meʻa tatau pē te tau tulikaki ke tau toe ngāueʻaki, ke tau fakaikuna ʻaki ʻetau moʻui ʻi heʻetau ʻalu ki ʻitāniti. ʻUluaki, ke fō hotau teunga ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA ia ko e fakatomala ia. Ua, ko ʻetau ngaahi fakamoʻoni, ke tau fakamoʻoni mo tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e ʻAlo ne pekia ko hotau huhuʻi. Pea ko hono tolu, ʻoua te tau ilifia ki he mate. Kapau te tau ilifia ki he mate, te tau teteki, pea te tau fai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai taau ia mo e kakai tui. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi tolu ko ia ʻoku mahuʻinga ke tau nofo maʻu ai, he koeʻuhi ko ia te ne fakakoloa ʻetau fononga ki he kauvai ʻe taha. ʻI ai mo e meʻa ʻe taha naʻa ku fakatokangaʻi ʻoku toe mahuʻinga. Ko e taimi. Ko e taimi ʻo ʻete haʻu ki he māmani, mo e taimi ʻete foki mei he māmani. ʻOku ʻa e ʻOtua pē ʻa e foʻi meʻa ko ia. Hangē ko e malanga mo e akonaki kuo tau ʻinasi mo fakakoloaʻi ʻaki kitautolu he fanga taʻokete ʻi he ngaahi ʻaho kimuʻa. Naʻe lave ai e Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, ko hotau taimi kuo laineʻi. ʻA ia ko e palani ʻa e Tamai Hēvani, ʻoku ʻikai mauea ia. ʻE kei hoko pē ia pea ʻe fakaleveleva pea ko ia pē ʻoku lelei kia tautolu. Pea ʻikai ke toe lava ue. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi. ʻI he ngaahi himi ʻo e Siasi ʻo Tonga. Siasi pē ko eni ʻoku ʻi ai e Faifekau Pule Uēleni kae ʻumaʻā Sipeni. Ngaahi himi ʻoku talanoa ki he taimi. ʻOku fakavavevave e taimi. ʻOku nounou e taimi. Tau ngāue. ʻOua ʻe mohe. Koeʻuhi ko e taimi. Ka ko e hā koā e meʻa te tau toʻo mei ai? Sai, ʻi he talanoa e ngaahi tohi fakatupu, pea pehē foki e tohi ʻa Saame, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai foʻi fakamatala ko eni ke tau ʻiloʻi, fekauʻaki mo hēvani mo māmani. Ko e taʻu ʻe 1000 ʻi māmani, ʻoku tatau ia mo e ʻaho ʻe taha ʻi hēvani. Pea ʻoku ou tui ko kimoutolu ena naʻe kiʻi sai ange hoʻomou fika, kapau te tau fika hifo ki lalo. Sai, ko e ʻaho ʻe taha, ko e houa ia ʻe 24. Ko e ʻaho ʻe taha, houa ʻe 24, tatau ia e taimi ʻo langi ki māmani ko e taʻu ʻe 1000. Sai, ko e houa ʻe taha ʻi hēvani, pe ko e miniti ʻe 60, ʻoku tatau ia mo e taʻu ʻe 41, māhina ʻe 7 ʻi māmani. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku aʻu ʻo taʻu 1, taʻu 41 māhina 7 ʻene moʻui ʻi māmani, ko e foʻi houa pē ia ʻe taha ʻi he lau taimi ko ē ʻa hēvani. Sai, ko e miniti ʻe taha ʻi hēvani, ʻoku tatau ia mo e māhina ʻe 8 ʻi māmani. Pea ko e sekoni ʻe taha ʻi hēvani, tatau pē ia mo e ʻaho ʻe fā ʻi māmani. Sai, ʻoku ne ʻomai leva e moʻoni ko eni. Ko e taimi, ko e taimi ʻoku nounou. Taimi ne tau haʻu ai ki he māmani, ko e taimi ʻoku tau nofo ai he māmani, mo e taimi ke tau ʻalu ai, ʻoku ʻikai ko ha taimi ʻoku vā mamaʻo. Taimi ʻoku vāofi pē ʻa e feongaʻaki e taimi. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi. Sai, ko Peni. Tau pehē ʻoku taʻu 50 Peni. Sai, ko Peni, ko e taimi mavahe mai ʻa Peni mei hēvani, ko e foʻi houa ʻe taha. Pea mo e, ʻa ia ko e houa ʻe taha, ko e 41, tau pehē 42 ia. Pea mo e kiʻi lau miniti pē, miniti 12. Pea ʻoku haʻu ʻa Peni ia ʻi he foʻi houa ʻe taha miniti 12 mei hēvani. Kapau ʻe pehē ke, pehē he Tamai Hēvani, Peni, foki mai koe he ʻaho ni. Pea ko e foki atu ʻa Peni ia, kiʻi houa pē taha naʻe mavahe mai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki he ʻofa ko ē ʻa e Tamai ia kiate kitautolu. Tau pehē pē tau ʻofa ʻetau fānau. Ka kiʻi puli atu pē ha tofoa, ʻoku ʻikai ke te sio ki ai, ʻoku te loto fai mo foki mai. Pea ʻoku pehē e anga ʻetau moʻui. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi, ko hotau taimi ʻi māmani ʻoku nounou. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau fai mo fakavavevave ʻetau teuteu ke tau mateuteu. ʻOku ʻilo pē ʻe Toʻiata e anga ʻemau tupu hake ʻi Havelu, pea pehē foki homau kiʻi siasi. Mālō e tangataʻeiki 1990. Mau kei ʻi ai pē mo Toiata, nau toki hiki mai ʻo folau mai ki Nuʻusila. Mālō e faʻē, 2002. Mālō e tuofefine, 2013. Mālō e tokoua lahi he 2017, pea mālō e kiʻi tehina ʻe taha ʻi he 2020. Sai, ko e mei he 1990 ki he 2020, taʻu ʻe 30. Fetukutuku pē konga lahi ia hamau kiʻi fāmili ʻi loto pē ʻi he foʻi houa ʻe taha. ʻI he taimi ko ē ʻa hēvani. ʻA ia ʻi heʻeku fakaʻuhinga, teʻeki ke tau tuʻu lelei hifo ʻeku tamai, kuo hū atu ʻeku faʻē. Teʻeki ke tau tuʻu lelei hifo faʻē, kuo hū atu hoku tuofefine mo hoku ongo tokoua ʻe ua he tafaʻaki ʻe taha ʻo e veila. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē ke tau ʻiloʻi, ʻoku ʻikai lahi ʻa e taimi ke tau toe hanga ai ki ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ʻaonga ki heʻetau fononga ki ʻitāniti. Pea taimi lahi foki ʻoku tau hanu, ko e hā kuo ʻave ai ē, ko e hā kuo tupu ai ē. Pea ka ʻoku ou fehuʻi maʻu pē kiate au. Meʻa ni te ke ʻofa lahi ange koe ia ho tokoua. ʻA koe naʻe ʻomai pē koe ko e tokoua. ʻA e fānau naʻe ʻomai pē ia ke ke tauhi. Meʻa ni te ke ʻofa lahi ange pē koe, te ke ʻofa lahi ange koe ai ʻi he Tamai ʻi hēvani, pe ʻofa lahi ange pē ʻene Tamai ʻiate ia. Pea ʻi heʻene taimi ʻoku tau fakakaukau ai ki he foʻi fehuʻi ko ia, pea ʻoku ne ʻomai leva e nonga mo e melino kiate au. ʻA ia kiate au, ʻoku fiemaʻu pē ke tau mateuteu. He ʻoku ʻikai ke lahi e taimi. ʻA ia ko e tokotaha ʻoku mateuteu ki he anga ʻeku sio ʻaku. Ko e tokotaha ʻoku ne fononga ʻi he palani ʻa e ʻOtua. Ne feinga ke ne kumi ki he palani ʻa e ʻOtua. ʻA ke ne ako e ngaahi folofola. ʻA ke ne fanongo ki he ngaahi akonaki ʻa e kau taulaʻeiki. ʻA ke ne faʻa lotu mo ne fekumi. Ke ne maʻu e fakahinohino ʻa e Laumālie. Ko e tangata teuteu, tangata ʻoku mateuteu ʻa e tokotaha ʻoku muimui pau kia Kalaisi. Muimui ʻi he tōʻonga moʻui ʻa Kalaisi, pea tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko e tangata ʻoku mālohi ʻene fakamoʻoni. Mālohi ʻene fakamoʻoni ki heʻene tui kia Kalaisi. Pea ko e tangata kuo ne ʻosi fakatomala, pea fō hono pulupulu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻOku ou tui kapau te tau lava kātoa ʻo fai e foʻi meʻa ko ia, te tau mateuteu, pea heʻikai ke tau manavasiʻi. Ko e tokotaha ko eni ʻoku tau faʻa failotu ai ʻa Peni. ʻIkai ke ʻi ai haʻaku veiveiua au kia Peni. Ko Peni ia kuo ʻosi mateuteu. Pea ʻoku ou tui ko e lotu ia ʻoku tau fai ko e fakafetaʻi. Pea mo kole pē ha ivi mo ha mālohi kia Peni. Ke ne hanga ʻo ikunaʻi ʻaki e fonongaʻanga. He ʻoku ou tui Peni naʻe ʻikai ke ʻoatu ʻe he ʻEiki ia e faingataʻa ko eni kiate koe. Taʻe te ne ʻiloʻi, ko e tangata koe ʻoku ke maʻu e loto lahi mo e tui lahi, te ke lava ikuna ʻaki e ʻahiʻahi ko eni. Pea koeʻuhi ko e ikuna ko ē te ke fai, te ne hanga ʻo fakahā e māfimafi fakamoʻui ʻa e Tamai Hēvani, ʻo lava ke ului ai mo ha kakai kehe, ke nau lava fakatomala pea nau tui mo muimui pau he ngaahi fakahinohino ʻa e Fakamoʻui. ʻOku hoko hoʻo loto lahi, pea mo hoʻo tui, ke hoko ia ko e akoʻanga ki he muiaki. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa tatau pē ia ki he fāmili. Naʻe ʻikai ke fili ʻe he ʻEiki e faingataʻa ko eni ke tō ki ho fāmili, taʻe te ne ʻiloʻi ʻe lava pē ʻe ʻAlisi pea mo e fānau ʻo kātakiʻi, pea te nau lava pē ʻi heʻenau tui, ʻe nau lava taliteke e ngaahi faingataʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fai ki ai e hohaʻa Vakasiuola, kae pehē foki ki he kau taulaʻeiki. Ke tau lava ʻo lotua, ke tau foki ʻo muimui ki he palani ʻa e Tamai Hēvani. Ke tau teuteu, he kapau te tau mateuteu, heʻikai ʻaupito te tau manavasiʻi. Kapau te tau lava muiaki e ngaahi fakahinohino ko ia, pea te tau loto toʻa. Taimi kotoa pē ʻoku tau lotu ai ʻi ha tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku tau fepaki mo ia. Hangē ko e ngaahi akonaki kuo tala kimuʻa. ʻOku fanongo mai e ʻEiki he ʻoku ne haʻisia mai kia kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene ngaahi fekau. Kia kinautolu ʻoku nau pole, ke nau leleakiʻi ʻa e ngaahi fekau kotoa pē ʻo e ongoongolelei. Ke nau tufaki e kosipeli ki he funga ʻo e māmani. Ko e kakai ko ia, ko e kakai makehe, pea ʻoku fanongo ki ai e Tamai Hēvani. Ka ʻoku ou tui, ʻoku totonu ke fulihi e anga ʻetau sio mo ʻetau ʻamanaki. Ke tau lea fakataha pē mo e Fakamoʻui. Kapau ʻoku ke finangalo ke paasi e ipu ni ʻiate au, tuku pē muʻa ke fai pē ho loto mo ho finangalo. ʻOua ʻe fai ki hoku loto ʻoʻoku. ʻOua naʻa fai haʻatau lotu ke liliu e palani ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻosi fokotuʻu ko e palani pē ia ke lelei kiate kitautolu. Ka tau lotu pē ke ʻomai ha iva mo ha mālohi kiate kitautolu, ke lava ke tau ikunaʻi ai e fonongaʻanga ʻoku tau fetaulaki mo ia fakaʻaho. Kapau te tau ikunaʻi ia, ka ʻikai pē ʻetau fakaongoongo pē hangē ko e lau ʻa e tokotaha tui ʻi heʻene talaloto, ʻEiki, ke hoko mai hoʻo pule mo ho finangalo ʻi langi mo māmani. Ko e hā pē ho finangalo, ʻe tuku pē ke u tali ia mo e loto fakafetaʻi. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe Peni. Fakaʻamu ange naʻe hala tuʻu ke u lele atu ke ta pōtalanoa mo fai haʻo kiʻi meʻakai. Ka ʻikai ngalo e ngaahi ʻofa naʻa ke fai mo e ngaahi tā sīpinga kotoa pē. ʻA e ʻulungaanga fakatōkilalo ʻoku nofoʻia ʻe he Laumālie. Naʻe ʻosi poloʻi pē koe ia pea ui ʻi muʻa pē te ke faʻu koe he manava, ke ke hoko ko e faifekau. Ka te ke fou e ngaahi hala ʻo e mamahi, pea tō ai e ngaahi mana ko eni, ke fakahāhā ke māfimafi ʻo e Tamai Hēvani. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole heni kia Vasiʻuola, te toe lava pē ʻo share atu e kole pē kia Vasiʻuola ke ne fai mai haʻatau lotu tuku. ʻA e tau toki hoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. Talamai ʻoku ne kofuaki ha ʻao poli fau. Pea ʻoku ne heka he afaʻā. Pea ʻoku ne hala ʻi he peau. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko ho māfimafi ʻoku kātoa ʻa e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Talanoa e fatu Saame ka mau ʻai ʻa e kapakau ʻo e pongipongi. Pea mau puna ke mau aʻu ki he tafatafaʻaki langi, uoke ko ia ʻa e ʻAfiona. Ka mau hola ki lolofonua ko ia pē ʻa e ʻAfiona. Fakamahino kiate kimautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakalilolilo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fūfūnaki pe pōpōʻuli ki he fofonga mai ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau haka he langi kuo tau, pea ʻoku mau pata ʻi lātuʻu he efiafi fakakoloa ko eni. ʻI he kei taumalingi mai ʻa hoʻo kelesi faifio, pea pehē ki hoʻo ʻaloʻofa lahi, he kuo lave manu vaivai ʻi he toutai ola kuo fai he lulutai. Fakafetaʻiʻanga ia ʻOtua ʻo e efiafi ko eni. ʻOku mau ongoʻi ʻoku malumalu kelesi, pea ʻoku fakapou ʻao, pea pou maama he Laumālie ʻa e loto fale ko eni. He ko e loto fale ʻo e feilaulau fakafetaʻi, pea mo e loto ʻoku hounga moʻoni ki he ʻofa aʻu mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Mau fakamoʻoni ʻoku ʻikai te mau kei aʻa, ka ʻoku mau kakau ʻi he loloto e moana ʻo e ʻofa aʻu mai ʻa e ʻAfiona. He efiafi ni ʻOtua ʻoku mau lau homau monū, pea ʻoku lau ia ko e koloa. ʻI hono toutou fakahifo meʻa lelei he loto fale ko eni, ka ko hono fakahifo ʻa e ngaahi lotu, pea ʻikai ko ia pē kae ʻalomālie ʻa hono ngaahi hikuhiku, ʻa hono ngaahi hikuhiku leʻo. Ka ko e ngaahi kelesi ʻoku fetāfeaki, pea ʻoku ongo ʻi he loto ki he loto. Ka moʻoni pē ʻOtua e talanoa e folofola ko e meʻa fakalaumālie, ʻoku ʻilo fakalaumālie pē. Pea ko e meʻa fakakakano, ʻoku ʻilo pē ia ʻe he ngaahi fofonga ʻa e fakakakano. Ko e meʻa ʻOtua ʻoku mau fiefia ai. Ke mau ʻunu mai ki heni, ke mau tuʻu fakataha. Ke fai ʻemau feilaulau fakafetaʻi pea mo ʻemau lotu, He ko ʻemau lotu ʻi he ʻi Lolopau, ko ʻemau lotu ki he ʻOtua ʻoku moʻui. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku mate. Kapau ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke moʻui, ko e ʻOtua ʻoku ke fanongo. Ko e ʻOtua ko ē ʻo e tokaimaʻananga. ʻIo, naʻa mo e meʻa ʻoku kei aʻu ki he tautakele homau loto. ʻOku teʻeki ai ke puʻaki homau loungutu tuʻa ni. Kuo loa Kalio ʻa ʻene hoʻatā mālie ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Ko e meʻa ia ʻOtua ʻoku mau fiefia ai. Ngaahi ʻaho ko eni ʻOtua kuo lockdown e ʻufiʻufi e funga māmani ʻe he mahaki fakaʻauha ko eni. Fakafetaʻi ʻOtua. Ko e taimi eni, ko e taimi ʻe puputuʻu. Ko e taimi eni, ko e taimi ʻe manavahē. Ko e taimi ʻe ilifia pea kaupoʻuli ʻa e hala fononga. ʻAi fakafetaʻi ʻOtua ʻoku kei paotoloaki ʻa ʻemau tui. Fokotuʻutuʻu ai ʻa e kiʻi ngāue ko eni ke tokoni ki he ngaahi ngāue fakalaumālie ʻi he ngaahi siasi ʻoku mau kau ki ai. Ke toe ʻomi ai e vā mamaʻo ke mau toe vāofi ange. Pea ʻomi ai e huafa ʻoʻou Sīsū, ko e huafa pē ia ʻoku moʻoni. ʻO hangē ko e talanoa ki he vaine moʻonia, ko ia ha vaine, ko e vaine moʻonia ko Sīsū Kalaisi pē. Ka ko e ʻomi kimautolu ke fakafehokotaki ʻa e ngaahi kupu naʻe mole, ngaahi kupu naʻe mapakipaki talu pē mei he taʻu ʻa e ʻuluaki mātuʻa. Kae tau tolu pā kimautolu kae mate. Kae fakafetaʻi naʻe fakafou ʻia Sīsū Kalaisi. Ke ke hoko mai ʻo toe fai homau fakamāʻopoʻopo. Fakapipiki mai kimautolu. Pea ko e ui ia pea mo e pole ʻo e loto fale ko eni. Ko ʻemau ʻunuʻunu mai ke mau pikipiki katea. Pea vaevae ʻemau melenga ʻi he huafa ʻoʻou Sīsū. Fai ai homau fakalotolahi. Fai ai homau fakamaama. Fakakaukau ai ʻemau ngaahi tui tei mo vai. Ke mau ʻilo fakapapau. ʻIkai ke lava he mālohi ʻo Hētesi pea mo e mate ke ne hanga ʻo puke tuʻu ʻa e ʻalofeina ʻo e ʻAfiona. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai taʻetete ki ai ʻemau lotu. He ko ʻemau lotu kiate koe, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku mau lau monū, lau koloa ʻi he taimi kotoa pē ʻoku fai ai homau fakamāʻopoʻopo. Fakamāʻopoʻopo homau toʻu ako. Mau mātuku ko e taʻu nai eni ʻe 38 ʻa ʻemau mātuku pea mei he ʻapiako. Naʻe fai hono tātefito pea mai ʻa ʻemau ngaahi moʻui. Akoʻi ai kimautolu ke mau hoko ko e tangata kakato. Pea mau tēkina ʻo hangē ko e tēkina ʻa e makafofoanga. Mau ō kumi fonua he ngaahi fonua muli. Ko ia pē ko homau masiva, ka pehē ke fakalakalaka ʻemau moʻui. Fakafetaʻi ʻOtua ko e taimi ʻa e ʻOtua ko e taimi ʻoku pau. ʻOku ʻikai ko ha taimi ʻoku veiveiua. Meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai. Ko e meʻa pē ia kuo tofa pē ʻe he māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fokotuʻu ai e matapā koula. Pea kamata ai ke fai homau ui. Ui ki he ngaahi tapa kehekehe. Ke mau ʻunuʻunu mai. Ke mau ʻunuʻunu mai ke toe fai homau fakamāʻopoʻopo. Pea ʻoku melie hono talanoa. He ko e talanoa ki he ngaahi moʻui. Talanoa ki he fakatautehina. Talanoa ki he ʻapi naʻa mau tupu ai ʻa e masiva. Talanoa ki he moʻui faikataʻia. Ka ʻoku ifo pē ia. Pea ʻoku koula pē meʻa kotoa. ʻO fakamoʻoni ki ai Saame 106. Naʻa mau ʻomi pea mo ʻemau ngaahi pulopula. Hū mo ia ki he Kolisi Tonga. Naʻa mau ʻalu atu pea mo e ngeʻesi. Kuo mau hū ki tuʻa pea mo e loto fiefia. Mau hū ki tuʻa ki he ʻātakai. Pea mau polepole ai homau loto fale fāmili. Polepole loto fale siasi. He ʻoku hoʻatā pea fefotufotuaki ʻa e fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, mau fakamālō atu ko e maʻu taimi lelei ʻa e ʻAfiona. ʻO hanga ʻomi ʻa e taimi ke mau mahino hangē ko e efiafi ko eni ʻOtua. Ke fai fakavavevave ʻemau ngāue. He ko e ngāue ʻa e tangata ʻoku fakatatau pē hopo e laʻā ki heʻene tō. Hopo e laʻā ki heʻene tō, ʻoku ʻikai ko ha taimi lōloa ia. Fai ʻa homau fakamāʻopoʻopo ʻa homau toʻu ako. Pea ʻikai ko ia pē ʻOtua, lava ai ʻemau ngaahi fatongia, homau ngaahi fāmili. Pea lava pē ia ʻoku ʻi ai ʻoku mau kei maʻu ʻa e sino ʻoku moʻui lelei ke fai ʻaki ʻemau ngāue. ʻI he efiafi ʻoku ʻi ai kimautolu. Ko ia ko homau tokoua ko eni, Faifekau Peni Tonga. ʻIo ko e ongo, he ko e lavea e kupu ʻe taha ʻoku ongo ki he ngaahi kupu kotoa. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai hono uki, pea ui ai homau ngaahi kongokonga kotoa pē, homau kupu fekauʻaki, mautolu naʻa mau tākoto ʻi he ʻapi ko Mana Moʻui. ʻO ʻikai ke lau e fakatoʻu ako ka mau hanga holoki e ngaahi ʻā vahevahe ko ia. ʻOku ʻikai ko ha loto fale eni ke talanoa ha politikale. ʻOku ʻikai ko ha loto fale eni ke mau talanoa ai ha kehekehe ʻemau tui fakatokāteline. Ka ko e loto fale ko eni, ʻoku talanoa he huafa ʻo Sīsū, pea fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa homau katoʻi Kolisi Tonga, pea ko e DNA ia ʻoku ʻomi ʻaki ke mau tuʻu fakataha, he ʻoku mau fakamoʻoni, ko e kiʻi tokolahi ʻa e veka, ka ko e ʻamanaki ʻe tō e ʻuha. Ko e mau lotu ia, ko e fononga ʻa e kakai ʻoku mau tui. Neongo ʻoku tei mavae ʻa e mau tui, ka ʻoku mau lea fakataha pea mo e tangata fefine ʻau toto, ka ʻoku ou ala pē ki he kofu ʻo Sīsū. Te ke fai e meʻa mana fakaofo, pea ʻe ofo ʻa e moʻui. Tuʻa, ʻalu eni ki he uike fā, mau kei lotu pē. ʻE ʻikai ke tuku e lotu ia. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe ʻi ai hano ivi mo hano mālohi. Ko e kakai he māmani ko eni pea mo honau tuʻunga langilangi, ʻoku fai pē he ʻaho pea ʻosi. Fai pē he taimi pea tuku. Loto lahi pē he taimi ʻe pē kuo loto siʻi. Loto lahi pē pea ilifia. Ko e mau hola ki he fale vave. Mau hola ka ko Sīsū Kalaisi. He ko koe Sātai ʻoku ke feʻunga mo homau vaivai. Meʻa ia ʻOtua. ʻOku mau kei tui falala pē kimautolu he mau lotu. He ʻikai ke tuku e mau lotu. Ko e ngataʻanga ʻo e tangata, ko e kamataʻanga ia. Māfimafi ʻo Sihova. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke ʻomi ke mau sio ki ai, ke ʻoua te mau toe hangē ko Tōmasi, ke mau sio pē ka mau toki tui. Monūʻia kinautolu kotoa pē ʻoku nau tui ʻoku ʻikai ke nau mamata. Kae tuku ke tui homau mata fakalaumālie ki he māfimafi pea mo e tofa hala mālie kuo fai ʻe he ʻAfiona. Mau lotu atu fakamālō atu. Ko ia ko e kau taulaʻeiki, kau taki lotu kotoa pē kuo nau huaʻi he loto fale ko eni ʻa e ngaahi kele ʻa e ʻAfiona. Pea ʻikai ke ʻai ʻaonga pē ki he ngaahi hingoa e kau mahaki, pea pehē ki he faifekau. Ka ʻoku hoko ia ʻOtua ʻo fakatāpuaki ia kiate kimautolu pea mo homau ngaahi fāmili. ʻIo, ko e kuonga ko eni, ko e kuonga ʻoku kehe. Ko e kuonga fakaʻosi eni e fononga ʻoku mau fai. Mau fakamoʻoni ki he kuonga kehe ʻa e founga ʻia māmani. ʻIkai ke taha meʻa ke mau hola ki ai. Mau hola pē kiate koe Sīsū. Pea kapau te mau lotu pē mautolu ʻi he mōmeniti kotoa pē, ʻoku kei siʻi ʻānoa ia. Lahi ange ʻa hoʻo ʻofa pea mo hono tokangaʻi kimautolu. Mau lotu atu ʻOtua, siʻi fai tāpuekina ʻa e ngaahi hingoa kotoa pē kuo hake hake he loto fale ko eni. Pātimi Tonga ʻo Nevai, Toni Fīnau, Luisa Tamale, Tipeti Fīnau. Mau hapai hake ʻOtua, ʻoua ʻe ngalo ia mei he fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. Ko kinautolu e ngaahi moʻui ʻoku faingataʻaʻia. Ko kinautolu e ngaahi moʻui ʻOtua kuo nofo ʻi lelenga. Pea hangehangē kuo siva e ʻamanaki. Tuku ʻOtua ke mau kei fakamoʻoni pē pea mo e moto fisifisimuʻa loto fale ko eni. Ngataʻanga e tangata ʻe tuʻu ai ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Mau lotu ʻOtua, ʻoku ʻikai ke mau toe lea kimautolu ʻo kole ha meʻa kehe. Mau kole pē he huafa ʻo Sīsū. Tāpuaki e efiafi ko eni. ʻOku kei fakalaumālie pē ʻa e loto fale ʻo e ʻapi ko eni. ʻA e faiʻanga lotu pea pehē ki he ʻōlita feilaulau ko eni. ʻOku kei fongafonga ola pē ʻa Laʻā Hopo pea pehē kia Kātoa. Pea pehē ki he fanga tokoua ʻo e Matapā Koula Senituli 1982. Tafungofunga ʻoku kei afea he kau taulaʻeiki, kau faifekau ʻa e loto fale ko eni ʻOtua. Kei fai hano fakalotolahi ke mau kei tuʻu, tuʻu maʻu. ʻOua te mau toe ngāue. Kae tuku ke mau mātā toʻu feiva ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau kau fakataha eni pea mo e faifekau pule ʻo e vāhenga Kuinisilani. Pea pehē kia faifekau ko ia pea mei Vikatōlia pea pehē ki siʻono hoa. Mau kau fakataha eni pea pehē ki he ngaahi fofonga ʻa e ngaahi hoa ʻofaʻanga ʻo e fanga laione pea mei he Matapā Koula ʻOtua. Pea pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki homau fāmili, mau loto fale taha ʻi he efiafi ko eni. Tafungofunga he efiafi ko eni ʻOtua. Ko ia ko hoʻo tamaioʻeiki ka ko Savaniti. Ko e Pīsope Semi Naupoto ʻOtua. Taha ia ʻOtua ʻe hulihuli pea mei he ʻapi ko Mana Moʻui. ʻIo, kuo aʻu ʻOtua ʻo fanafotu ʻi he loto fale ʻo lotu. Pea mau polepole ai. Pea ko e ui ʻa e efiafi ko eni, ui atu ko homau fanga tokoua. ʻUnu mai ke tau tuʻu fakataha pea tau fakamoʻoni. ʻIo, ʻoku siʻi ʻemau lea ka ʻamoʻamo atu ʻi he mataʻikoula kuo fonofono koula ai ʻa e ʻapi ni he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ko ha talanoa ha meʻa ʻosi, pe ko ha meʻa ʻoku kai he, kuo he hane pea mo e ʻumeʻumea. Ka ʻoku mau talanoa ʻi he meʻa ʻoku tolonga. ʻOku koula pea hū hono matapā pea mo hono hala ʻoku fotu hono koula. ʻO huafa pē ʻo Sīsū. Tāpuaki mai pīsope pea pehē ki hono hoa. Loto fale fāmili. Ngaahi fua fatongia ʻoku fai ʻi he fāmili. Siasi. Pea pehē ki he fonua. Fakaʻalomālie he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Tuʻa mo hapai hake ko ia ko e siʻi ngāueʻanga kotoa ko eni. ʻOku kei fakatoka pē. Pea fai pē ʻemau fononga. ʻOku ʻi ai e kau faifekau kuo nau hokohoko mai ʻapongipongi. Pea pehē ki he fakaʻosiʻosinga uike ko eni, ke mau kei fai ʻaki ʻemau fakamoʻoni, pea mo ʻemau tūkalikali ʻi heʻemau tui, pea fai ʻaki pē ʻemau lotu ʻi he loto fale ko eni. Tuku ke mau fakamoʻoni atu, naʻa mau hū mai ki he loto fale ni mo ʻemau ʻangoʻango, ʻemau ʻaiʻanga meʻa. Naʻa mau hū he efiafi ni, kuo fonu mahuahua ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona. Tuku ke pehē ʻOtua, ke kei toupili mai ho ngaahi ʻaloʻofa. Pea tuku ai ʻOtua ke ne hanga fakamālohi ʻemau ngaahi tui ʻoku tei mo vai. Pea tuku ai ʻOtua ke ne hanga fakamālohi ai, fakakaukau ai ʻemau ngaahi moʻui, ke mau ofi pea topu vaʻe taha. Pea mo koe Sīsū, kae fai hono taki tonu kimautolu ki he kolōlia ʻo e ʻAfiona. Mau kole fakamolemole ho ʻao ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. Mau ʻalu mo foki, mau ʻutu mo lilingi ho kelesi ʻi homau ngaahi tangata. Tuku e taʻataʻa ʻoku lelepa he kolosi ʻo Kalevale. Ke kei luluku ai ʻemau ngaahi moʻui ʻa ngālaʻi ni ka mau hoko kotoa pē ko e kakai kuo mau tau ke mau fai ʻa e finangalo lelei ʻo e ʻAfiona. Kakato lotu mai ʻa e ʻAfiona, ko koe pē ʻa e kakato. ʻAve kimautolu ʻo fakainu mei he vai ola ʻo e moʻui. ʻAfio mai ʻa homau Tamai, tuku ke mau nofo atu ko hoʻo fānau. Mau lotu ia, mau kole kotoa ki he mālohi ni, ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa e ngaahi ʻaloʻofa ʻiate kimautolu pē ni, pea pehē ki he siʻi fofonga ʻo e kau faingataʻaʻia kuo hake hake he efiafi ko eni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata pea lauikuonga. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō atu. Ko ia ko e lava ʻetau maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni. Pea kole atu kia Faifekau Maʻuhelau Tonga, kātaki muʻa ʻo unmute mai e device, pea ke fakahoko mai ʻa e lea fakamālō, fakafofongaʻi mai hotau fāmili. Mālō. Mālō ʻaupito Vakasivola. Tomuʻa tuku pē fakafetaʻi ki he ʻOtua ki he tauʻamahao kuo fai ki heʻetau ngaahi moʻui, ke tau feʻao ai ʻi he ope ʻi he houa fakakoloa ko eni. Moʻoni ko ʻetau moʻui ʻoku nounou pē, tau maʻu e faingamālie, tau hangahanga kumi, tau hangahanga fai ʻetau ngaahi fatongia kuo tuku kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi taimi, ʻoku tokonaki mo e teu. Tau fiefia he meʻa hono kotoa pē, fai ʻe he ʻOtua hotau lotolotonga, hotau mātā meʻa tau feiva ʻi he fakaefiafi ko eni. Fakamālō lahi atu mei he fāmili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga, lea ʻe taau. Fakamālō ia ki he koloa kuo lilingi ʻe he pīsope ʻi he fakaefiafi ko eni. ʻOku lave monū ai ʻa e fāmili. Kae ʻumaʻā e toʻu ako ʻi he houa ko eni. Te u tauange pē ki he ʻOtua ke ne kei foaki atu ha ima mālohi kiate koe, ʻe tangataʻeiki, ʻe Samisoni Naupoto. ʻIkai ngalo koe mei he fofonga. Pea hangē ko e talanoa melia naʻa ke fai, ʻa e tau kiʻi tuliki ne tau tupu hake ai, ʻoku fakangalongataʻa. Ko e talatalanoa ka ʻoku ʻalu ʻeku manatu, ʻoku ou fakamālō atu ai kiate koe ʻi he koloa lelei kuo ke ʻomi kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOfa atu ki he fāmili, ʻumaʻā siʻi fānau, ko e tuʻunga ʻo e ngāue ʻoku mou fai he tuliki ko eni. Tauange pē ki he ʻOtua ke ne kei taumalingi mai ʻene ngaahi kelesi, ʻene ngaahi ʻaloʻofa, fakapūpūʻaki ho loto fale. Kae fakamālō lahi atu ki he Faifekau Pule ʻo Kuinisilani, ʻumaʻā siʻi mātuʻa faifekau hono kotoa pē, ʻikai ke u laveʻi homou ngaahi hingoa, tuku au ke fakamālō kiate kimoutolu ʻi he tuku homou taimi, ka mou lave, mou lava mai ke tau kaungā kau ʻi he efiafi ko eni. Faʻahinga ʻofa faka-Samalitani ʻoku mou ʻi loto ʻiate kimoutolu, mou sio ki he kafo pea mou afe mai ke tau fakafetaʻi pē mo fakamālō ʻi he ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua. Kae ʻumaʻā e tamaioʻeiki ko eni, Peni Tonga, kae ʻumaʻā siʻi kau faingataʻaʻia hono kotoa pē ʻi loto fale ni. Pea ʻoua naʻa tuku hē, hokohoko atu pē ʻetau kei fakafetaʻi, ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. Ke leva e malanga, tatau atu. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito maʻu e lotu, lea fakaʻofoʻofa, fakafofongaʻi mai hotau kiʻi fāmili. Kimami, unmute mai hoʻo device, pea ka Kimami ke fai mai e lea fakafofonga mai e matapā koula. Pea ʻoku ou tui kuo lava pē ia kuo tau ofiofi atu ki he melie ʻa Tauefe ʻi he efiafi ko eni. Unmute mai Kima. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu hono kotoa pē ko naʻe kamata ʻaki ʻetau kiʻi polokalama ko ē ʻi he efiafi ni. Kae fai atu pē ha talangofua ki he fakakoloa kuo fakakoloa kita ʻe Masiola. Ko e taha eni ha efiafi fakakoloa moʻoni mo fakafiefia moʻoni kiate au, ʻe fanga tokoua, ʻa e malava ke tau fakatahataha he platform ko eni, koeʻuhi ko e polokalama naʻa tau feia, ke tau fai mai he uike ko eni hono fā, ʻe ofi ki ai. Ko ʻetau lotu, koeʻuhi ko ʻetau tokoua ko eni ko Peni Tonga. Pea ʻoku fai atu e fakamālō lahi. Fakamālō atu kiate koe, Bishop, ʻi hoʻo liulalo he efiafi ko eni, ka ke lava mai ʻo kau fakataha mo kimautolu ʻi he houa lotu he efiafi ko eni. Ka ʻi ai ha lea ʻe moʻua ke fai atu e fakamālō kiate koe. Hangē pē ko e ngaahi lea naʻa tau fanongo ai, ʻa e taʻu lahi naʻa tau māvae ai mei he Kolisi Tonga. Pea ʻoku ou laveʻi pē foki naʻe ʻi ai e taimi naʻa tau toe fetaulaki ai kitaua ʻi he ako Kolisi Faiako, pea tau māvae mei ai. Pea naʻa ku toki ʻiloʻi pē kimui ni kuo ke hoko ko e pīsope pea mei he vahefonua Hauaiʻi. Pea ʻoku fai e fiefia lahi ʻaupito e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tau aʻusia he ʻaho ni. Hangē pē ko e koloa mālie ko ē naʻa ke tuku mai he efiafi ko eni, kuo tau fakangalo atu ʻi he tuʻa 50, pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau ʻomi ʻa e ngaahi anga fakamatuʻotuʻa fakalaumālie ke hoko atu ki he fononga. Koeʻuhi ko e kiʻi taimi fuonounou tau moʻui ai he māmani ko eni. Fiefia ke fakamālō lahi atu kiate koe. Pehē foki ke fakamālō atu ki he Faifekau Pule ʻAositelēlia, tangata ko Mōsese Ueleni, kae ʻumaʻā hono hoa ʻofaʻanga, Taʻahine Kolisi Tonga. ʻOku mau ʻi heni foki pea mo Fatani. ʻE ʻi heni ʻoku mau siasi fakataha heni. Pea mau fetaulaki maʻu pē heni. Pea naʻa ku fanongo pē hoʻo talanoa kimuʻa he ngaahi polokalama muʻa pea ʻoku ou fiefia pea ʻoku māfana lahi ʻaupito ai. Pea hangē foki ko ʻena loto ʻoku ʻi Nuʻusila ia, homau siasi pē. Mau Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea ko e hingoa ko ena ʻoku ʻilo ʻaupito homau siasi. Ngaahi ngāue homau fāmili, fai homau siasi, ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoua. Pea ko hoa foki, ko e malele fakataha mai maua mei ʻOtu Kinekina. Pea hangē ko e lau ko ʻulu pē ko hoku fāmili. Ko e haʻu au mei Haʻatau ki ʻUvea mei ʻOtu Kinekina. Pea ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito atu kiate kimoua. Pea pehē foki ke ʻofa atu ki he tangata ko Lauleti, pea mo hono hoa ko Manusiu. Pea ka te mana, kai te loko manatuʻi au ʻe Manusiu, ʻoku faʻa ʻalu atu mo Hekisou ki honau ʻapi ki Nukunuku. Kau foki e meʻa naʻa te tokanga, pea ʻapi ko ʻete tuʻu noaʻia ʻi kolo uluulu mai ʻa fakaanga. Ka te mataʻivalea ka fuʻu ono e fakaanga, hoto tapaʻi kete. Ko te meimei lava ai pē kita ʻaho ko ia. ʻOfa atu kiate koe Manusiu. Pehē ki he faifekau, mo e ngāue ʻoku mou fai mai mei homou feituʻu na. ʻOfa lahi atu ki he fanga tokoua. Pehē foki ki he taʻahine ko Lusila. Mālō ʻaupito ʻetau ikuna e ngāue lahi he efiafi ko eni. Pea ko ha meʻa siʻi ia ke fakamālōʻia. Pea ʻoku hongē lea e motuʻa ni ia. Hono fakafokifā ʻa kita ki he fatongia ko eni, kau kole fakamolemole atu pē. Ko hoku hoa, naʻa ma Zoom ʻaneafi, pea ʻoku ʻofu, he ʻaho ni naʻa ku ʻamanaki te ma toe Zoom pē kau tā mai ngāue, Kei ʻalu ange ʻo ngāue pea ʻoku lele atu ngāue pea ko au pē eni ʻoku ou faingamālie. ʻOfa atu kiate koe kātoa matapā koula. Ngaahi tuʻunga kotoa ʻetau platform, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻikai ha lea moʻua. Fakatauange pē ke ʻi ai haʻatau tuku he efiafi ko eni. Tau hoko atu pē pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ngata e lea. ʻIo, mālō ʻaupito Kimami. Mōsese, pea kia Toiata, ʻoku fiefia ʻaupito hoʻomo afe mai, pea pehē kia Lauleti Tuʻinauvai, pea mo ho hoa. ʻOku ou tui ko e fakakoloa, ko e hoʻomou tō mai, ko e link ko ena mo e foʻi info ʻoku maʻu, anytime pē ʻoku mou ʻatā pē, mou hū mai, mou fakalotolahi, mau sio atu pē kia moutolu. Ko ia. ʻE kau faifekau. Ko Laʻahopo pē foki ʻoku ne fokotuʻutuʻu ʻetau ngāue, mei ʻOvale pē mahalo ko e toe vilo atu, ʻe vilo atu. ʻOsi maʻu pē foki ʻe Laʻahopo pea mo e ngaahi information ke aʻu atu kia moutolu. Ko ia kapau ko ha meʻa mou tokanga ki ai, taimi pē eni. Ia. Ia. Kole pē muʻa ke kiʻi ʻomai puke faingamālie ko eni ʻe Vakasiuola. Mālō. Ke ma kiʻi hao atu ai pē he ko e lolotonga eni e kiʻi fononga holiday. Pea ko e teunga holiday eni ma lele mai he vaʻahala mei Melipoane ki ʻAtelaite. Pea mo e meʻa hoko ko ē ʻa e taha, ʻoku fakamanatu mai he hoa ke ma kiʻi afe. Ko e tangata kei manatuʻi lelei ʻe au he naʻe ʻikai fuoloa mei heni ʻoku taki ʻetau houa lotu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ke fakaʻamu pē muʻa ke ʻoange faingamālie ko eni ki hoku hoa ke ne fai atu pē haʻama fakamālō. Ne u lava au he ʻaho siʻi kuo hili atu. Kae ʻoange pē ki he hoa ʻoku hangē ʻoku mou meaʻi ko e kau temoni eni. ʻOku ou tui ko hoku hoa pē ʻoku pea mo e finemotuʻa pē mei Nukunuku ʻe taha mei ʻAmelika. Ko naua e ongo poupou mālohi taha he polokalama letiō ko e Matapā Koula. Ka ʻoku ou fie ʻoange pē faingamālie ko eni Vakasiuola fakamolemole. Ko e teuteu ʻetau Sāpate Faʻē, ke ne fakafofongaʻi mai ai pē ngaahi faʻē, ha talamonū pea mo ʻoatu ai pē ma fakamālō, ko e malave monū he fuʻu koloa kuo hanga ʻe he pīsope ʻo fakakoloaʻaki kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ma lavenga monū atu ai pea mei he vahaʻa ʻo Melipoane pea mo ʻAtelaite. Ka ʻoku ou kole ange ki he hoa ke ne fakafofonga atu ma fakamālō. Mālō. Mālō faifekau. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku aofaki mai he loto fale ni. Kae puke leva e kiʻi faingamālie ko eni ke u kau atu ai pē ʻo hangē ko ʻetau lea Tonga ʻoku sai ange te ʻoho noa he te tangutu noa. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he mātā atu ki homou ngaahi fofonga, pea pehē foki he tokotaha ʻoku uki ai kitautolu ke tau fakatātā mai he platform ko eni ke fai ʻa e lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua kia Penitonga, pea pehē foki ki hono hoa kia ʻAlisi, pea mo e fāmili. ʻOku ou ʻofa lahi atu foki kiate koe Samuela Naupoto, ʻoku ou fanongo maʻu pē ʻi ʻAlisiate he talanoa kiate koe, pea ko e ʻaho ni ʻoku ou mātā atu ho fofonga pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Pehē foki he taʻahine ko Toiata, ko hono tehina foki ʻaʻana naʻe mau hoa mo Molisiate, pea ʻoku ou laveʻi atu ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, pea ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ai he platform ʻa e Laione, ko e toʻo e ʻā vahevahe, ka tau hū mai pē ʻo taha ʻi he fai ʻa e lotu fakafetaʻi, ko e kakai ʻoku tui ki he ʻOtua ʻoku moʻui. ʻOku fakafetaʻi atu he maʻu koloa pea ʻofa lahi atu kia Lusila Kaʻumaʻā Laʻahopo, ʻi he ʻoku ou kau foki au hono muimuiʻi e kiʻi polokalama ko eni ʻa ʻAtele, pea ʻoku ou vahevahe ange faifekau ʻa ʻeku fiefia ʻi he ngaahi koloa lelei ʻoku mou ngāueʻaki ʻi hoʻomou letiō, ʻi he manatu melie mo e ngaahi koloa naʻa mou maʻu mei he ʻapiako. Ko e ngaahi koloa fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea ʻoku polepole ai ʻeku moʻui, ko e ngaahi Tonga ʻaʻana mo ʻeku tamai ko e kau kolisi tutuku ia ʻo e funga mana moʻui. Pea u toe maʻu hoa pē ki he tangata ʻo e mana moʻui. Pea ʻoku ou Pea kuo aka ia e moʻui, pea kuo mau totoʻi laione kotoa ai pē kimautolu. Kae fakafetaʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo mou hanga ʻo kamataʻi ʻa e platform, ʻo uki ai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e tokotaha ko eni, pea ʻoku polepole ai hoku moʻui, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo e talamonū atu ki homou ngaahi hoa. ʻOfa ke nau maʻu ha Sāpate Faʻē, fonu fiefia, pea fonu kelesiʻia, mo mou tāpuekina. Kei tāpuekina ai pē kinautolu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku fua ʻi he fāmili, kae ʻumaʻā e siasi pea mo e fonua. Ko ia pē, mālō, ʻofa lahi atu. Ko e kiʻi lēsoni pē ko ē ʻa Paula ʻoku ou loto pē ke tuku atu pē ke fakamaʻunga ki ai e fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, pea fakafetaʻi maʻu pē ʻi he meʻa kotoa pē. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Manusiu, ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia e efiafi ni, ko hoʻo ʻasi mai pea kamata ke tau feʻiloaki. Pea fakaʻasi mai pē foki he mou polokalama ko ena mou ko e tutuku ʻa foʻou ko ena Vikatōlia. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau femātaaki he efiafi ni, pea kamata ai ke tau feʻiloaki. Pea ʻoku ou tui ko e hokohoko atu, ʻe lelelele pē ʻetau kiʻi loto fale ko eni, pea mo ʻetau kiʻi polokalama lotu. Talamonū atu ai pē he teu e ʻeveʻeva, pea pehē ki he ngaahi fononga ʻoku fai. Tauange pē ke mou maʻu ha ʻaho lelei, pea pehē ki he teu atu e Sāpate Faʻē, ke maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia mo fonu ʻo tāpuekina. ʻIo, fakaʻosi atu pē Toiata. Mōsese, ʻe ʻi ai ha kiʻi meʻa mo e faingamālie ko eni? ʻIo, ko e, ʻe tuku pē muʻa ke u kau atu pē he fakamālō. Ko e fakamālō ʻoku fai ia koeʻuhi ko e puli hotau ʻamui. Ko e ʻaneafi ʻetau fononga naʻa tau anga fakatamaiki. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tau ʻunu atu hangē ko e meʻa kuo vaevae ʻe Pīsope. Kuo tau ʻunu mai ki he tuʻunga kuo tau anga fakamatuʻotuʻa. Pea ko ʻetau sio ki mui, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻīmisi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke tau fie manatu ki ai. Ka ʻikai ke ngalo hotau fakafuo ia ki he ʻaho ni, ʻa e ʻaneafi ʻetau fononga. Pea ʻoku tau fakamālō ki he kei ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ʻo ʻomi kitautolu he vahaʻa hala ke tau lava ʻilo e lahi e moʻui. Pea ʻikai ngata ai, tau toe poto ange he moʻui he foʻi hala naʻa tau lue mai ai. Ko ʻetau ō mai he fakatamaiki, tau mai haʻu ki he ngāue lotu, kuo tau lava mahinoʻi e meʻa lahi. Mau fakatalanoa pē mo e tangataʻeiki palesiteni ʻemau siasi. Pea ma talanoa he meʻa ko eni. Naʻe tonu ke ʻosi pē ʻetau kolisi pea tau ō mai ngāue fakalotu. Ka tau toe hū mai tautolu ʻo ako, tā ko ē te tau ʻosi mai ki he fakalotu ka tau ō mai tautolu ʻo ako mo pea tau ō mai ngāue. Pea tala tangataʻeiki, naʻe ʻuhinga pē ʻetau ō fai ngāue ko eni ke ō mai he toe maama ange ʻetau ō mai fai ngāue ko eni lotu. Pea ʻikai ngata ai mo e vahaʻa hala naʻa tau ō mai, naʻa tau lava pē ʻo tangutu ʻo sio atu ki he tama kuo lue mai pea tau mahamaloʻi e ʻuhinga ʻene haʻu. Koeʻuhi kuo tau ako he vahaʻa hala naʻa tau fononga ai, pea kuo tau ō mai ki he ʻaho ni ʻo tau toe sio ai. Pea ʻoku ou manatu ʻeku ngāue ʻi Tonga. Ko e kau tama ko ē ʻemau ngāue, ko ʻene lue mai pē tama ʻoku ou lava pē ʻo fakaofiofi atu ʻa e ʻuhinga ʻene haʻu. ʻA ia ʻoku tau faʻi ko ē mātuʻasi, ʻoku ʻikai ke lava pē ke nau toe lue mai hala ko ena ka ke nau sio hifo kuo papa. Ka nau toe lue mai nau toe foʻi hala ko ia. Pea kapau naʻa nau fakatokangaʻi ʻe nautolu e ngaahi fuʻu ʻakau ʻoku ʻilonga ngaahi helepelu naʻe pipiki ai, pea nau fakatokangaʻi naʻe kakai naʻe muʻomuʻa mai. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻaneafi, naʻe fakafua ai tautolu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu hangē ko e fakalame he feohi kimuʻa atu. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki e tokolahi e kau faifekau he toʻu ako ko eni. Tā ko ē ko e ʻuhinga ko e fanga laione, ʻi he tafaʻaki ko ē faʻahi poʻuli, ka naʻe teuʻi ko e fanga laione, ke ō mai ʻo loto lahi ngāue kosipeli. Ka ko e ʻuhinga ko e teu mei ʻaneafi, ko e fakafua he ʻaho ni. Pea ko e ʻaho ni ko e teuteuʻi tautolu, ke tau aʻu ki ʻapongipongi. Pea fakamālō atu Vakasiuola, kae ʻumaʻā ongo Setuata, pehē ki he loto fale ni kae ʻumaʻā Faifekau Lauleti, fuoloa ʻetau fepulingaki. Mālō eni ʻetau toe felōngoaki he ngaahi ʻaho ni. Pea ʻumaʻā hangē ko Kimani, talanoa Kimani, ʻOku moʻoni ko e hoku fāmili, ʻa Kimani. Ka ko e maumau pē ko e kehekehe foʻi toʻu ʻikai ke hongofulu fakatongaʻi. Ka ʻoku fakamālō lahi pea fiefia he Siasi Kapeni Tonga. Kuo ʻi ai e fōtunga kehe ʻo e ʻaho ni, mei he ʻaho fakaʻosi ko ē naʻa ku Siasi Kapeni. Kae kehe ko e ola e feohi ko eni, he ʻoku fai meʻa lelei ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau feinga ke tau lelei, ka ʻoku lahi pē lelei ʻOtua ʻoku ne fakakofu ʻaki kitautolu he fononga. He ka fakahoa ʻetau lelei ko e ʻikai ha taha ʻe feʻunga. Kae mālō ʻoku tau ʻanuʻanu e fuʻu kelesi, ʻufiʻufi ai e ngataʻanga ʻo e tangata, ka tau lava felōngoaki ai. He ʻikai ke aʻusia e fakamālō atu kae ʻumaʻā e hoa tākai, mālō e kei tuʻu. ʻUmaʻā e siʻi kau fefine, hoa ko eni ʻo Lauleti. ʻOku tau loto lahi maʻu pē he fononga heʻetau sio ki heʻenau tuʻu tafaʻaki ko e kau tokoni. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku tau kamata atu ke fai e meʻa pea ʻikai ke tau manatu, ʻoku nau tātā mai, fakamanatu mai. Pea ʻoku meʻa lelei ʻenau faʻa ofi. Pea ngaahi kiʻi fakahua ʻoku fai kia Nia, mālō e tuʻu ʻa Nia ʻo fai e foʻi ngāue ko eni, pea ʻoku ou tangi kia Katoʻeata siʻi. Tā ʻoku kau ai pē mo Nia he kulokula, ko e hisi he ngaahi background ʻa e kau mo Nia. ʻOku na tuʻu ai pē mo Nia kulokula, mālō Nia ngāue, ʻoku lava ʻo tokoni ngaahi tuliki kotoa pē ʻoku tau ala mei ai ki he lelei e meʻa kotoa pē. Kae ʻumaʻā Tēvita, pea kia Sofele. Holopulu, mālō muʻa, tau kei maʻu pē ʻaho ni, tau koloaʻia he ʻofa, mālō Lata, tau kau fakataha he ʻaho ko eni pea fakamālō atu. Neongo ko e kau tangata ko ē Panipasa, ʻoku ou tui pē ʻoku ngāue, ka ʻoku ma koloaʻia, ko e ma faingamālie pē ni ma hū mai. ʻAneafi naʻe fai pē femoʻuekina ngaahi ʻaho ko ē pea ko e hoa pē ni tau mai. Manatuʻi e ʻaho ni ke taki hū ki he kau tama ka pea. Ta hū ki a vakai he tau faingamālie he ʻaho ko eni. Tau ʻatu ki tau pōtalanoa mo sio atu kia nautolu. He ko e fakakoloa e felōngoaki. Tau felōngoaki he ʻaho, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, mafu mātuʻaki fiefia pea lau koloa. Toe mamata atu kia kimoutolu, neongo ko e ʻaho ʻe taha, ko e meʻa lahi ia. Ka ko ʻetau lau taimi ʻi māmani, ʻoku fuʻu taimi lahi ia. Ka ko ʻetau toe felōngoaki ʻoku hangē ʻoku fakalata, pea mātuʻaki fakamālō atu ʻa Siuola, kei tuʻu kalikali fakakakato e ngāue ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue lelei ʻa eni ʻoku mou fai. He mālō Pīsope, he hangē ko e lau, ko hai naʻa ne ʻilo ʻaneafi, he fononga, ʻe aʻu mai ki ha tuʻunga pehē. Kae kehe ko ʻaneafi, naʻe tokoni ke fakafuo mai ʻaho ni. Pea ʻoku hangē pē ko e faʻa talanoa mai ko e hoa he lau fineʻeiki ko e tā, ko e ngaahi talanoa kuo mole. Pea naʻe ʻikai ke mau toe manatuʻi. Ka koeʻuhi ko e ʻaho ni e fononga, ko e teu ia mei ʻaneafi. Tau ō mai ki he ʻaho ni pea tau ʻilo ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku lahi fau. Ke fai ʻaki hotau fakakoloa, koeʻuhi ko e ngāue ke fai, ke ʻapongipongi ke tokoni maʻa ha taha. ʻIkai ke fakaSiuola naʻa fuʻu lōloa, mātuʻaki ʻofa lahi atu kia kimoutolu fanga tokoua. Mālō ʻoku tau kei maʻu e ʻaho ko eni ʻoku kei fai ʻofa pē ʻOtua Nia. ʻOua tuku e ngāue hokohoko atu e ngāue lelei ko eni. Ke fakaaʻu e pōpoaki ko eni he ko e ngaahi tuliki kehekehe aʻu ki ai. Ka ko e pōpoaki pea mālō e tuʻu ʻoku ke fai. Mātuʻaki ʻofa atu. Peni. ʻOku ou sio atu kia koe ʻoku ke moʻui lelei. Fakafetaʻi ʻofa ʻe ʻOtua, kae tuku muʻa ke u afe ʻa e levaleva malanga kau tuʻa fatu. Mālō. Mālō, mālō e kau. ʻIo, Pīsope, ʻa te ha ko e kiʻi meʻa ʻoku, meʻa pē ko eni lava pē ko ia ʻoku tau feʻunga ai pē. ʻAi, ʻoku fakamālō atu pē he faingamālie naʻe ʻomai ke tau ʻinasi ai. Ka ʻoku ʻi ai foki e lea hotau ʻapiako. ʻE ʻikai ʻi ai ha taimi ʻe paea ai ha Kolisi Tonga ʻi ha feituʻu. Ko ia. Ka ko e lea mahuʻinga ia he ʻoku vakai atu ko ē ki hoʻomou ngaahi fofonga. ʻOku ou manatuʻi ʻeku kei nofo pē ʻi Tonga, ngāue ʻi Tonga, ʻi lele atu ki Siapani ko ʻeku ʻalu he kiʻi fakataha, ʻo nofo ai māhina ʻe ono. Naʻe siʻi heka lēlue ange ʻa Lāhopo he laulau maili, ko e ʻalanga ʻo ʻave au ke ma ʻalu ʻo Sāpate. Ka ʻoku ou talanoa ki he meʻa ko ia. Neongo ʻeku taʻelata heʻeku mamaʻo mei ʻapi, ka naʻe ʻi ai pē hoku tokoua ai, Naʻe lava ke haʻu, ko e ʻuhinga ko au ʻoku fakapaea atu e fonua muli. Siʻi fononga mai mo Holopulu he laulau maile, ko e ʻave au ke mau iiki eni. Ka ko e hangē ko ʻeku talanoa, ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fesiofaki ha feituʻu, tau ongoʻi ʻoku tau malu. He ʻuhinga ko e pē tokotaha hotau fanga tokoua, ʻe lava ke tuʻu ai ke tokonia kitautolu. Kae faʻa lau ʻeku faʻa lele mai ako, ʻEva ka Vakasiuola. ʻAlu atu mo ʻeku kavenga, mo e fiemaʻu hoku fāmili. Neongo e faingataʻaʻia Vakasiuola, naʻe vaevae mai kiʻi meʻa naʻe maʻu hono fāmili, ko e ʻuhinga pē, ko e feʻofaʻaki ʻoku tau fai. ʻOku pehē ʻaho ni mo e fakakoloa sio atu ki he faifekau Ueleni. Naʻe fai e fakakina kiate ia, ko e ʻuhinga ko e ngaahi taimi ʻo e fakatamaiki. Pea fai hono tokonia kimautolu he ngaahi meʻa lahi, pea ko e ʻaho ni. ʻOku fakafetaʻi pē ʻoku tau toe femātaaki pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua pea ko e meʻa fakakoloa. Ka fakahua pē foki, Vakasiuola, ʻi he taimi ko ē naʻa tau tupu hake ai mo e taimi naʻe kei faiako ai ʻa ʻUkuma Tetake mo Nena ni. ʻA e tangataʻeiki ko eni ko Vaineaku ʻia tautolu. Pea ko e tangataʻeiki ko Mo faʻa maaka haohaoa he meʻa ko mo faʻa ʻave tokonaki ʻa Vaineaku. Ko mau faiako pē foki ʻia Vaineaku. Pea mau toe kaungāʻapi. Ka ko e Falaite kotoa pē, ʻe tuku tuai mai ako, kuo ʻosi ʻeke au kia Vaineaku, pe ʻoku ʻi ai ha tokonaki ke ʻave. ʻO talamai ʻe Vaineaku, ko ʻene tuku pē kalasi, pea ke fakavave mai ʻo ʻave tangai manioke, pea ke haʻu koe heni ke ʻai kiʻi tohi, pea ke ʻalu vave koe ki ʻapi. Fanongo ai e tangataʻeiki faifekau ʻa Peni, talamai ʻe Peni, ʻalu ʻo hiki atu mo au ke ta ʻalu, ke ta take fuʻu tangai he pasi. He ko e fuʻu meʻa ʻoku mamafa. Pea naʻe pehē ʻa ko e Falaite pē, ʻa ia ko e ʻosi toʻu ʻakapulu mo toʻu sipoti. Te ma ʻalu vave ko e ma ʻefe fuʻu tangai manioke, ʻa e faiako ko eni ma kaungāʻapi ki Havelu. ʻE toe haʻu mo e sivi Tonga ʻi heni, ko e tangataʻeiki naʻe fai Tonga. ʻOku ma maaka māʻolunga maʻu pē maua ia. Fakalava, fakalava ka totokonaki. Ako mo, fakalava ka totokonaki ha moua ia Tonga. Pea ko ia ko e kiʻi manatu melie pē ia, Vakasiuola, ke ʻi ai ʻetau nofo he ʻapi, mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito, Pīsope, mālō e siʻi lava mai ʻo fakakakato ʻetau maʻu kelesi, tau fiefia kotoa pē ai. ʻOku ou tui ka pongipongi, kuo ʻosi maau pē ʻetau kau failotu ʻapongipongi, ma ko Simote Fīnau, ʻape pea mei Senē, pea Maile Koloto, ʻoku ʻi he failotu ʻa Maile Koloto heni ʻi he ʻaho Tokonaki ko ē ʻa eni, ʻa ia ko e Sāpate ia ko ē ʻamoutolu Nuʻusila, pea mo ʻAositelēlia, ʻosi fai e fetuʻutaki ki ai. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou tui kuo tau hotau langi, pea kuo melie hotau efe, kuo fonofono koula ai pē hotau ʻapi ʻi he efiafi ni. ʻIkai ko ia pē ko e manatu ia ko ʻetau polokalama letiō, ʻa e Matapā Koula ʻoku lele atu ʻi he weekend, pea mei he letiō ko ia United Kingdom of Foa, pea mei Vikatōlia, ko ia mou tune in hake ki ai teuteu ko ia ko ʻAna Taufeʻulungaki, ko e guest speaker ia ʻo ʻetau polokalama ko eni ʻi he pō Falaite, ʻa ia ko e Tokonaki ia ko eni ʻa ʻAositelēlia mo Nuʻusila ʻi he weekend ni. Ko ia ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, talamonū atu, toenga e ngaahi ngafa fatongia ʻaho ni, tau toe ʻi heni pē ʻapongipongi, ʻi he taimi tatau pē lata, ʻofa atu kia koe, mālō siʻi ʻasi mai pea mei Tonga na. ʻOfa atu Lata. ʻIo, fēfē ʻa Luʻisa Lata? Ini. Ko au. ʻIo. Teʻeki fai, ʻai teʻeki au kiʻi lea atu ē. ʻIo. ʻOku ou Ongo lelei. Teʻeki fai ha kiʻi lea, ko tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻetau ʻofa kuo fai mai ʻo tau aʻusia mai ʻa e efiafi ko ē. Koloa ʻeku pulia naʻa ku kiʻi ʻalu ki ʻEua ka ko eni kuo foki mai. Fakamālō atu ki he pīsope Samson Naupoto, ʻikai ke ʻilo ke fuʻu māʻolunga ʻaupito. ʻOfa lahi atu. Talamonū atu ki he ngaahi faʻē kotoa pē, ʻofa atu kia Lusila Toʻiata. Ko e hoa ko ē naʻa te tau vai. Pehē ki he ngaahi hoa kotoa ke mou maʻu ha Sāpate Faʻē he weekend. Ko Luʻisa ʻoku ʻofa mai Vakasiuola. Ko eni ʻoku ʻosi kamata foki ʻo ngāue, naʻe kamata foki he weekend. Fakafetaʻi. Ka mou tau mālō ʻaupito siʻomou lotu. ʻOfa lahi atu kia Peni, ko ena ʻoku ou sio atu ko Siana ena kuo tō atu. Kuo foki Siana ki he laini. ʻAi, ʻofa atu. ʻIo. ʻOfa atu Lata. ʻIo. Okay. Ko e ongoongo ia pea mei he tuofefine ʻo Peni, siʻi kau ai mo tautolu he efiafi ni pea mei Tonga. Pea ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu, mahalo ʻe afe mai he efiafi ni, tau toe felōngoaki ai pē he taimi tatau, ʻi heʻetau platform ʻapongipongi. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa, tuʻa ʻofa ʻaki atu. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Semi, ka ke fakafoki mai pē ʻa e housi kia Nia, ē? ʻIo. Okay. Okay, Sem. ʻIo. ʻOfa atu. Vakasiuola, ʻofa atu kia moutolu, ē. ʻIo, ʻofa atu Mosese, Toiata. ʻIo, ʻio. ʻIo. Manusiu. ʻOfa atu Lauleti. Mālō. ʻOfa atu Toiata, Faifekau. Mālō, ʻofa atu kia moutolu. ʻOfa atu kia Alisi. Soni, Samsoni. ʻOfa atu. ʻIo, ʻofa atu, ʻofa atu, ē. ʻIo. Lauleti. ʻOfa atu kia moua. Manusiu, ē. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Mālō. ʻIo. Ko e hā e meʻa te press atu ai Nia? Oh, fai pē ia. Fai pē ia. Reset pē ko hena, ē? ʻIo. He meʻa foʻou. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu ē, ʻofa atu kia Peni, Paris. ʻIo, ma ʻofa atu. Semi, ʻofa atu ē. ʻIo, ʻio, mālō Mami. ʻIo. Mālō atu pē. ʻIo, ʻofa atu Peni. ʻIo. Semi ē. ʻOfa atu Lata.